say uzoba neveki enomahluko prophesya. Lena iveki esingena kuyo prophesya. Yonke iminyango ibivalekile ebomini ba. God bless you, Abraham Shiani. It's my name. Abantu basoloko bebuza ukuthi uTata Shiani uphi umprofeti kanti. Let me tell you, I am in Cape Town. Every Sunday, I'm in Cape Town at the hall called New Way Wall, exactly 10 o'clock. Kulapho insebenzo zikamprofeti zikhona. Kanti-ke our offices our number 685 from Kabeni Road, Upper Ekayelicha, just opposite Ibonjo Garage, kanye nesikolo abathi Iluhlaza High School. Just in front of isikolo esi Iluhlaza High School, uzabe soyibona indlu epeyintwe black, inebhodi enkulu ibhalile phana Apostle AZ Shiani. That's where my office is. And that office is open every day. Ifuna uye mntasekhaya mawufuna ama-one-on-one, ufuna ukuchazwa, ufuna uxelelwa indaba zakho, ufuna ukufumana imaterial kamprofeti, come to my offices. My office remains open every day. You must register if you want to hear more of our prizes. Kuti zihamba kanjani na. Come into our offices and I believe we will be blessed in Jesus' name. Amen. Kwezindaba ezimnandi into yokubana ichawe lamachawe liza endaweni yaseWorcester eZwelethemba. Bonke abantu baseWorcester, abantu baseDidorenze, ngicela sidibaneni. It will be on a Saturday apha eWorcester eZwelethemba eholweni on a community hall. Ngizabe ndilapho imini yonke. Mamela mphulaphuli, ngiphethe into ezimbini. Ngikuphethele insebenzo enamandla yokubuyisela into yomuntu emntwini wayo. Ngicela siphumeni ngoba ndizobe senza ama-one-on-one. Nalapho uzohlala khona nawe phansi ndikuxelela indaba zakho, ndixelela kwenzeka ntoni na ebomini bakho, ukuphathele nale nsebenzo yempindezelo ezintshwabeni zakho. Enye into enamandla endiyenzayo, bonke abantu abazobe bekhona abafuna ndibase kwinsebenzo yebhafu, abantu abafuna ukuyohlanjwa ngale mini ye-25 apha eWorcester eZwelethemba eholweni ecommunity hall ekuseni ngo-10 o'clock mphulaphuli. Ndizobe ndibathatha ndibasa kwinsebenzo. Phatha imbewu yakho ka-1,500 rands uze kule nsebenzo uphathe into zakho zongena emanzini, ube sondiphathela ii-coins ii-2 rands ezingu-5 uphathe ecaleni imali engango-1,500 rands. Ndiza kusa kwinsebenzo yasemanzini, insebenzo yasemlanjeni, nalapho ndizabe ndiyokhakha khona into zakho, nalapho ndizabe ndikhakha khona izimali zakho, ndikhakha khona amatsheyina abophe wena nefemeli yakho, and most importantly ndibuyisele into yomntu emntwini wayo. Alala Worcester langena ichawe lamachawe on the 25th of July eZwelethemba and the community hall langena ichawe. God bless you. Useza register on the number, call now. Sukwaziba nawe sukubhalise. God bless you. Amen. Bathandazile abantu baseMalahleni, bathandaza abantu baseWitbank besithi ichawe lamachawe malifike eWitbank, ichawe lamachawe malifike eMalahleni. Well, impendulo zenu nemithandazo yenu iphendulekile. Ngomhla we-30th kaJulayi ndiza eWitbank, ndize eMalahleni eCivic Theatre exactly ngo-10 o'clock. It will be on the 30th. Ndizawube ndilapho ndiniphathele inkonzo ezinamandla. 1, inkonzo yama-one-on-one, hlala nam phansi ndikuxelela indaba zakho, ndikuxelela uba kwenzeka ntoni empilweni yakho. Number 2, ngoze ndiniphathele yona inkonzo yebhafu, inkonzo yentsebenzo yasemlanjeni. Yonke inkonzo ke leyo enamandla. Uphathe into zakho zongena emanzini, uphathe ama-coins ama-2 rands abe yi-5, uphathe imbewu yakho ka-1,500 rands. Kulapho ndizakuthatha khona ndikuse emlanjeni ndiyokhakha into zakho, ndikuse emlanjeni ndiyokukhulula imali zakho, ndikuse emlanjeni ndiyokugeza, ndikuhlambe, ndisuse imigqwaliso, ndisuse amashwa. Le nto abakusebenza ngayo ndiyithathe ndiyibuyisele emntwini wayo. It will be on the 30th exactly ngo-10 o'clock eWitbank eMalahleni eCivic Theatre. Masidibaneni khona, ichawe lamachawe liphakathi eMalahleni eWitbank. God bless you. Register as you are coming. Call me ndikwazi ukubhala nelakho igama. God bless you. Amen. Bantu baseJohannesburg, imithandazo yenu ivakele. Ichawe lamachawe is coming back to Johannesburg. It will be on the 31st of July. Dise Boys Inn Hotel exactly from 10 in the morning until later. Bantu baseGoli, bantu baseJohannesburg, ndiniphathele inkonzo eziyi-2. 1, ndiniphathele ama-one-on-one. Nalapho ndizawuhlala khona nechawe lamachawe ndinixelele indaba zenu, ndinixelele uba kwenzeka ntoni na. For ama-one-on-one uphathe imbewu ka-1,000 rands. Kulapho uzawuhlala khona nam ndikuxelele indaba zam. Kanti this time ndiniphathele nenkonzo kwapha eBoys Inn Hotel. Izobe iqala
ngo-12 o'clock until later. Wena uphatha imbewu yakho ka-200 rands uze apho, ngoba ndiphethe inkonzo yama-padlock, nalapho ndizabe ndikhakha khona ngezithixo, ndivula iminyango evalekileyo. And most importantly, I'll be giving you a prophetic stone, ilitshe lokubulala iintshaba zakho, eBoyzini Hotel, exactly on the 31st of July, imini yonke from 8 in the morning until later. Ngibona abantu for ama-1-on-1, nginenkonzo nokuba nenkonzo, nalapho zobe ndibekela khona izandla, ngiprofetha nokuprofetha. And ngale mini yi-1, abantu abafuna ukuya emlanjeni, abantu abathi tshawe khawundigeze uyondigeza uyondihlamba, inkonzo ke leyo namandla yokukhakha izinto ezibotshiweyo, ndikhakha imali zakho, ndibuyisa inhlahla yakho, ndiqhawula amatsheyina abophe impilo yakho. Ndiya nawe emlanjeni, ndiya nawe empophomeni, ngiyokugeza, ngiyokuhlamba, ngithathe le nto abakufaka yona ngiyibuyisele emntwini wayo. Uma ufuna mphulaphuli le insebenzo yasemlanjeni yokuyogezwa, uphatha imbewu ka-1,500 rands, ngikuthathe ndiye nawe emanzini, ngiyokugeza, ndikuhlambe, ndikwazi into yobana ndincedane nempilo yakho. Kanti iinkonzo zona uphatha nje imbewu ka-200 rands. Inkonzo yama-padlock izobe iqala yona ngo-12 o'clock until 3 o'clock. Ngicela sidibaneni on the 31st of July eBoyzini Hotel in Johannesburg, exactly from ekuseni zabe ndilapho ngo-8 o'clock. God bless you. Niseza bantu base-Rustenburg alala on the 1st of August. I'm coming back to Rustenburg at the Ben Marisi Hall. Khumbula besikhona eRustenburg safika sanceda abantu, bangicela bathi tshawe siyacela ukuye eRustenburg. It will be on a Saturday on this time around. Ngizohlala nani ilanga lonke, ngizohlala nani imini yonke, ndiniphathela inkonzo yomlambo, nalapho zobe ndithatha khona ndisiya nawe emanzini emlanjeni ndiyokugeza. Ayikho inkonzo enamandla ngathi leyo. Mase ndiyokugeza, ndiyokuhlamba, ndiyokhakha amatsheyina abophe impilo yakho, ndiyokhakha amatsheyina abophe imali zakho, ndiyokhakha amatsheyina abophe ifamily yakho, ndiyokuvulela ngelanga. Ndihamba nawe mbukeli, ndiya nawe emanzini, ndihamba nawe mbukeli, ndiya nawe emlanjeni, ndiyokugeza, ndiyokuhlamba, ndiyokhakha amatsheyina abotshiwe empilweni yakho. It will be on the 1st of August. ndise-Ben Marisi Hall. Ngizobe ngila ngaphandle nje, mawuqala ungena zobe ngikhona apha ngaphandle, ngithatha abantu. Phatha imbewu yakho ka-2,000 rands, bese ngibaxelele 2,000 rands ndizayokugeza emanzini, ndiyokugeza emlanjeni. Emveni koko ndikunikeza ikhombo yama, izinto zokuhlamba, izinto zokuthambisa, izinto ezizakunceda ndikuqinise nokuqinisa. You need to register bantu base-Rustenburg, because I will be coming there nale nkonzo on the 1st of August apha eBen Marisi Hall on a Saturday, exactly ekuseni ngo-9. I will be there until later. Ndizobe ndinawo nenkonzo kama-1-on-1. Wena mbe ufuna ukuhlala nami phansi, wena mbe ufuna ukuva iindaba zakho, uphatha imbewu ka-1,000 rands uze ndikuxelele iindaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, and most importantly ndikunike nekhombo. So kama-1-on-1 bahlala nami uphatha imbewu ka-1,000 rands for 1-on-1. Abafuna ukuya emlanjeni uphatha imbewu ka-2,000 rands, ngoba ndizabe ndisiya nabo emlanjeni ngiyobageza, ngiyokukhakha izinto ezibotshiweyo, ngikhakha izinto ezibambe impilo yakho. See you on the 1st eRustenburg at Ben Marisi Hall. God bless you. Langena ichawe eRustenburg. Amen. Kanti-ke on the 2nd of August ndizobe ngise-Cape Town, halala Kapa lodumo halala. Ngizobe ngise-Newway Hall, kulapho esizabe sikhona inkonzo enkulu apho. It's a door service number 2, nalapho sabe sikufaka khona ecangweni sikuvulela iminyango. You cannot miss it. Silapha eCape Town eholweni elikhulu lazo ngoba i-OR Tambo Hall, abanye bayazi ngoba i-Newway Hall, nalapha eKhayelitsha esite ezirobotsina. Xa uphosa amehlo nalo ihholo elikhulu libizwa i-Newway Hall. It will be on a Sunday on the 2nd of August. Makuphuma inkonzo, abantu abafuna ukundibona for uma-1-on-1 ngizakwazi bandihlale nabo phansi ndibancede, nabantu abafuna ukuya kwimisebenzo zasemlanjeni ngizakwazi bandihambe nabo. God bless you. Kuseza. Amen. Kuzindaba ezimnandi into yokubana ngomhla we-3rd ka-August it will be on a Monday. I'm coming back to East London. Bantu base-East London eGombola, bantu baseKongce ndiyabuya nalapho, ndiza eKongce e-El Shaddai Guest House. Ndibuyela iinkonzo ezimbini this time around, ndibuyela ama-1-on-1. Abantu abafuna ukuhlala nami phansi ndibaxelele iindaba zabo, ndibaxelele into yoba kwenzeka ntoni empilweni yabo. Uphatha imbewu ka-1,000 rand uzohlala nami ndilitshawe lamatshawe, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, ndikunike neekhombo zikamprofethi, ngoba zabe ndiphethe namayeza abantu abagulayo, abantu abane-high blood, abantu abaneswekile, iimbiza zomama, iimbiza zotata, amayeza emeko, abantu abanamabekelo ndizabe ndiwaphethe. Akho nto ndizabe ndingayiphethanga. It will be on the 3rd of August. Ndiqala apha ekuseni eGombolo ngo-8 o'clock until 12 o'clock, ndiphume ndileqe eKongce ngo-1 o'clock uyothi gapha ngentsimbi yesihlanu. Apha eKongce ndizabe ndilapha e-El Shaddai Lodge okanye El Shaddai Guest House.
xa abantu befuna ke laa ntsebenzo yokuya emanzini ngoba zabe ndithatha abantu exactly on the same day ndiya nabo kwiintsebenzo zokubahlamba uphatha imbewu ka-1500 rands. Nalapho zabe sisakhona kwinkonzo enamandla yokuhlanjwa, inkonzo yebhafu zabe ndisiya nawo elwandle ndiyokuhlamba, yona nkonzo enamandla leyo. Nalapho sikhakha khona amatsheyina abotshiweyo empilweni yakho, sikhakha khona umoya wesilwane, abadlwane esilwane zabe ndibalahlisa isilwane ngolaa suku. Abantu abanengxaki nemali eziphuma phakathi kwezandla, abantu abangenantlahla, yiza ngale mini ndikuse emanzini, yiza ngalo mhla ndikuse emlanjeni ndiyokuhlamba, ndikhakha into zakho nge-3 ka-August eQonce nase-East London. Ndikwezo ndawo zimbini, ungaphuthelwa. 2 o'clock eQonce until 5, ekuseni ngo-8 until 12 apha e-East London eGomol. God bless you, useza. Amen. Abantu baseKomani, ndinendaba esimnandi. Bantu baseKomani, bantu baseLady Fre, itshawe lamatshawe liza eKomani on the 4th of August. Zabe ndilapho eKomani eQueenstown ndizonceda abantu baseQueenstown. Silapha eQueens Casino, nkonzo yokuqala enamandla, inkonzo yomlambo. Nalapho zabe ndithatha khona abantu ndisibasa emanzini, ndiyokhakha into zabo, ndiyokhakha imali zabo ezibotshiweyo, ndiyokhakha amatsheyini abopha impilo yakho, ndiyokhakha ndisusa isimnyama ohanjiswa naso, abahanjiswa nesilwane. Ndizabe ndibalahlisa isilwane ngeli langa on the 4th. Ngicela sidibaneni apha eQueens Casino ekuseni ngo-8 o'clock ekuseni apha eQueenstown. Masihlanganeni khona. Kanti-ke abantu bafuna ukundibona for ama-1-on-1 nabo uzawukwazi uba ndibabona ngeli langa apha eQueens Casino. Ama-1-on-1 uphatha imbewu ka-1,000 rands, uhlale phantsi nami itshawe lamatshawe, ndikuxelele iindaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni na empilweni yakho, ndikunike nekhombo ozayisebenzisa okanye amayeza ozawuwadinga. Ndithethe onke amayeza, iyeza le-high blood, iyeza leswekile, iyeza lebekelo, imbiza yoomama, oomama abavaleka izibeleko, oomama ababanjwe zii-fibros, abavakele ama-tubes. Ndizabe ndibanceda ngelanga. Nootata abanengxaki ekamereni neswekile nezinja mhlawumbi asekho ukuthi kakuhle ekamereni, ndiniphathele amayeza azawuninceda. Masidibaneni bantu baseQueenstown, sidibaneni exactly on the 4th of August. Ndizabe ndilapho eQueens Casino ngo-8 o'clock imini yonke, ndabe ndihleli kanye nani. God bless you. Langeni itshawe eQueenstown. Amen. Abantu basemampondweni, abantu baselusikisiki, mampondo wam Bhemu, bantu endibathanda kakhulu, ndiza apho baBhemu, ndiza apho ngomhla we-5th of August, ndiza elusikisiki eJoe Slovo Hall. Ndiniphathele iinto ezinamandla zodwa baBhemu, ndiniphathele imithi ezawunikhulula, ndiniphathele intsebenzo, ikhombo yempindezelo. Ndiza kubethela iintshaba zakho mntasekhaya, ndibuyisele into yomntu emntwini wayo. Bonke abantu abafuna ama-1-on-1 ndizawuhlala nabo phantsi, uphatha imbewu ka-1,000 rands. Ndizakuxelela iindaba zakho, ndixelele uba kwenzeka ntoni ebomini bakho, and most importantly ndizawube ndinale nkonzo yokuthatha abantu ndiye nabo emlanjeni. Abantu abathi yokukhakha into zabo, yona nkonzo enamandla ke leyo. Bantu baselisikisiki, ndiyanani emlanjeni, nalapho ndiyonihlaba khona, nalapho ndiyokukhakha khona into zenu ezibotshiweyo. Phatha imbewu ka-1,500 rands, ndiye nawe emlanjeni, ndiyokuhlamba, ndiyokukhakha izimali ezibotshiweyo, ndiyosusa isimnyama. Abaninji abahanjiswe nesilwane ngeli langa, zabe ndiyokulahlisa isilwane emlanjeni. Le nyoka abakwambisanayo ndizayibulala ngeli langa, and most importantly ndibuyisele into yomntu emntwini wayo. God bless you bantu baselisikisiki. Masidibane eJoe Slovo Hall ekuseni ngo-8 o'clock. God bless you until late. Amen. Bye bye. When my eyes begin to open, I see a pain in your heart. Ngibona inhlungu mama, ngolo mama. Injalo tata. I'm seeing more than 20 years. Even more than that, uhleli emtshatweni. 21 years tata. 21 years. Uhleli emtshatweni. Ewe tata. But umyeni wakho akafuni ukubona. Injalo tata. Umyeni wakho xa ekujonga akanamdla wakho. Injalo tata. Kungoba bathatha ilindle. Ngibona kwizolo lakomoya bakaba ngalo, so that mawufika phambi kwendoda yakho ube nesimnyama. Very soft Solomon. Ube nesimnyama ingafuni nokubona. Injalo tata. Injalo tata. Uyamfuna umyeni wakho mama abuye? Ndiyafuna abuye tata. Uyafuna ukubuyelana nomyeni wakho? Ndiyafuna tata. Uyafuna? Ndiyafuna tata. Tata uyafuna ukubuyelana nomfazi wakho? No, andifuni tata. Hayi, inkulu into yenziwe ngulo mfazi. Mama, Tata. from today Ewe tata. ngizakunika ioil kaDonsa, indoda yakho izawubuya, indoda yakho izakuthanda. Enkosi tata. Ngizakusebenzela indoda yakho. Enkosi tata. Ngoba
ayinguwe ngibona le ntombazana ebambe indoda yakho ngenxa yoba ubone indoda yakho ingathi ngumuntu onemali Injalo tata. Injalo tata. ubone ukuba indoda yakho ngumuntu onemali ngumuntu onemoto ngumuntu onento zakhe Injalo tata. wamsebenza Injalo tata. kahle hle le ndoda yakho ayiseyiyo bamsebenza kudala Injalo tata. sakunika udonsa Makube njalo tata. lento lentombazana eyenze uba wena mayikucaphukele mayingakubi namhla ngawo as a prophet ndizayirivesa Enkosi tata. yenzeke kuye Makube njalo tata. iza kwenzeka kuye can I prophesy utata wabantwana bakho uyabuya ngegama likaYesu bendithi utata wabantwana bakho uyabuya ngegama likaYesu we mama izapha akamba wena mama lo mama lo bengithandaza naye lo nisamkhumbula mama ngifuna kanibalisele libali ngoba xa ndithi ndizabuyisa indoda yakho ndiyayibuyisa andlali ndifuna ukubuza ngoba iza mama khawuleza sendivala lethi umfumene udonsa uphi udonsa mama nanku udonsa qho ebusuku ngo-9 uthambise ubize igama lendoda yakho ube sosithi into yomntu mayibuyele emntwini uyaliva it's done Shaya isandla kakhulu. the name of Jesus Christ izawubuya indoda iyeza indoda iyeza indoda we mama Wetato. andibalisele ndathandaza apha ndakuprofetha indoda yakho imkile ndathi ndizayisebenza Sondeza. uba indoda yakho usongezo ndayibiza ngegama ingekho nathi izawubuya kuye kwenzeka ntoni mama Uye wathandaza tata kula weekend yokuqala ndandilapha. Wathandaza futhi wabuya umyena ngolwesine. yima mama ndithandaze ngecawa Wathandaze ngecawa. ndaprofetha ndathi indoda yakho izawubuya Izawubuya. ngolesine yabuya indoda Ngolesine wabuya ndabe ndihamba mna ndigoduka ndibheke ezilalini. Ndisiye esingcwabeni. yima ke ngoku uhamba nini wena ngolesihlanu okanye ngolesine Ngalwesine. ngoku indoda ibuyayo wena uyahamba Ewe ndandihamba kunyanzelekile ndibheke esingcwabeni wayeqhela ungezi nozondinceda for usheka nabantwana engafuni. But kulaa mini wavele wathi hayi ndizawuzama makhe ndizosheka nabantwana wafowuna futhi okokoko sicommunicate. wakufowunela nalapha endleleni Wafowuna apha endleleni ndibuza uba ndihamba right na ndathi ewe ndihambe right. wakutshekisha Wanditshekisha. hayi bontombi watshekishwa kanjani ninomona nina ngoba ningatshekishwa ninomona ngoba ningatshekishwa vovo ninomona watshekishwa mama Wanditshekisha ke ndabuya ngalaa mini ndibuya ngayo waphinde wanyamalala umfo kaRhadebe. suphosisa Ndifunga umokutata le emangcwabeni. ma ufika wena ufike nini Ndifike ngolwesibini. ngokubuyayo uye wakutshekisha Hayi ndafika futhi ehlele endlini ngalaa mini wasafika late ngalaa mini. Ufika kwethu late ngalaa mini. Wafika wahlala endlini walala nangalaa mini endlini walala. The following day wavuka. yima mama sunxa ubuya kwakho emaXhoseni Yewe tata. wahlala Ndibuye ngomvulo mna late. Wahlala utata endlini wabe khona wahlala kahamba njengoba wayiqhela uhamba xa ndifika ungena kwami eminyango bephuma. Kodwa ngalaa mini wahlala walala futhi. mama engathi uyithetha kancinci le yithi tata wafika yalala indoda yami endlini hey madoda mama yalala indoda Walala tata ngalaa mini endlini. Wavuka ekuseni wahlamba waphangela ngolwesibini ke ngoku uba mna bendibuye ngomvulo late. Uyemka ke yaba ngumphelo ke lowo. so ndithini ke ngoku uthi ndenze njani ndimphinde nimbuyise Tata, noma ndimyeke Tata uTshawu makabuye umyenam for good. hayi sukalele madoda yabona ke ndiyathetha makabuye fo kawuphinde sibunike le ndoda inoba ijikile inoba ifuna naye abuye bawo ndithini kuwe bawo Bawutshawe, I wasn't mistaken.
Eba, ungumni ba. Ungumni ba. Ungumni siduko ba. Tabethe. Thabethe. Yo. Hayi. Ososiba. Imbuyise lo mfazi. No. Sapudonsa. Nika nomama, mama, zayibuyisa indoda yakho and this time zayibuyisa for good. Good tata. Zayibuyisa for good this time. Nikudonsa. Ngoku yayibuyisa and this time for good. Cela ubona abantu abashiywe ngabantu babo abathi ndifuna ukubuyisa umuntu wami undishiyile phakama ima ngenyawo. Wonke umuntu oshiywe ngumuntu wakhe izana apha efront. Wonke oshiywe ngumuntu wakhe. Wonke oshiywe ngumuntu wakhe yindoda yakho, ngumfazi wakho, yintombi yakho ikshiyile, ushiyiwe yiza efront. Aso. Tamkhulu. Yiza ngwe. Ifuna unceda. Yiza ngwe. Hayi, yeka abantu. Bonke abashiywe ngabantu babo. Kakhulu apho litshawe lamatshawe umprofeti wakho ndinekhombo ezinamandla abantu abathi andinantlahla abantu abathi into zam ziyachotha abantu abathi into zam andiphumeleli ayifili ukuthi ndinesichefe andithandeki ebantwini abantu basuke bangandifuni abantu basuke bangandicacelwa ndinomgqwaliso ndinesimnyama ndikuphathele isepha neento zothambisa zentlahla zikaprofeti ndikuphathele isepha yobulongwe neyenza amawololo ezimpilweni zabantu abantu basebenzise isepha zobulongwe zikamprofeti itshawe lamatshawe isepha zentlahla ndikunikeze ne-oye yentlahla ndikunikeze netyiwa into yokufutha wena mntu ongenantlahla wena mntu onesimnyama wena mntu othi into zam ziyachotha order now ndifowunele ngoku ngoba ndiyaposa everywhere apha eMzantsi Afrika useJohannesburg useDurban usephi noba uphi na kwelo Mzantsi Afrika into zam zithatha only 3 days zifike kuwe order iintsebenzo zikamprofeti sususa amashwa order iintsebenzo zikamprofeti sususe lo mgqwaliso uzawucaceleka uzawuthandeka uzawuthandwa nangabantu order now apha the numbers will appear on the screen ubesele uyafona cela ungifowunele ngoku ndizithumele izinto zakho kwanamhlanje. God bless you. Bye bye. Kunabantu abaninji abahlutshwa kakhulu yinto yesilwane abantu abangalaliyo ebusuku le nto iyakuhlukumeza. It's been years uhlukunyezwa yinto yesilwane isilwane esihamba nawe isilwane esilala nawe le nto iyakujika ifane nomuntu oyindoda ngelinye ixesha ifane nomuntu omaziyo ngelinye ixesha ifane nomuntu ongamaziyo uzihambile indawo ufuna ukuncedakala but awancedakala. Well, I've got good news for you. I've got ikhombo yokunceda ukukulahlisa izilwane. Baninji bafikile benengxaki for years yesilwane benengxaki for years yokuhlukunyezwa nokulalwa sisilwane. Well, ndinekhombo ngoku yebhubesi enamandla esesincede kakhulu abantu abaninji kwelo Mzantsi Afrika ukukulahlisa isilwane. Ngicela undifowunele ngoku ndithethayo ndikulungiselele noba uphina kweli lo Mzantsi Afrika. Ikhombo zam zithatha only 3 days zifike kuwe. Order lekhombo ngoku inkhombo yesilwane sibiza ngoba yibhubesi izokwazi into yobana ifike kuwe nawe utsho uphumle kule ngxaki yesilwane. God bless you. Usafowuna njalo. I'm waiting for your call. Abantu abasoloko belekwa zintshaba abantu abasoloko besithi khona abantu abasemveni kwamtshawe ndifuna undincede ngento zokundiqinisa. Wona nendaba ezimnandi i-bracelets zikamprofeti abantu banxiba i-bracelet zikamprofeti nalapho ndiqinisa khona nalapho ndithi xa ubabulisa babambe isandla ngesi sandla sine-bracelet zikamprofeti ndifuna uqinisa wena so that iintshaba zakho zingabi nawo amandla wakho. Kanti ke loo khombo it's available. Call me now ndikwazi ukuthumelela i-bracelet zikamprofeti ngoku. Kuba bonke abantu abanengxaki nezimali usebenza kanzima but imali yakho awuyiboni usebenza kanzima kodwa imali yakho iphuma phakathi kwezandla unamatyala uze ubolile awunanto okwazi uyikhomba. Ndinendaba ezimnandi zokubana ndinekhombo estrong khombo enamandla neseyinceda abantu abaninji kwelo Mzantsi Afrika. Ndibiza into yobana yimvula yemali ndibiza into yobana kugqobhoza ezimalini. Order that khombo ngicela undifowunele ngoku ndikuthumelele ngoba abaninji sibancedile benengxaki namatyala benengxaki nemali engahlaliyo benengxaki nemali evele iphume phakathi kwezandla sibancedile bakhululekile. Ngicela unceda wena ndifowunele ngoku and order this
isikhombo ebizwa into yobana ugqobhoza ezimalini nawe utsho ugqobhoze uyibone imali yakho isebenzele kanzima ijawu lamatshawe. God bless you usafona. I'm waiting for your call. God bless you. Amen.